उसके साथ एक नर्म खो दरगुजर करने वाला राउंडसीवेल से माफियों का फरोख्तकार भी शामिल था। उसके बाल मोम की तरह जर्द थे। उसकी आंखें खरगोश की आंखों की मानंद चमकदार थीं। उसके पेशे के लिहाज से बरूक से वीर तक उस जैसा बख्शिश अता करने वाला कोई और न था। उसके पास तांबे और पितल मिली धात से बनी एक सलीब भी थी। वो पार्सन और दूसरे लोगों को बआसानी उल्लू बना सकता था। वो गिरजा का एक मुअज़्ज़ज़ पादरी था। दुआया मनाजात पढ़ने में उसको महारत हासिल थी। With him there rode a gentle pardoner of Roncesvalles, his strength and his compeer. पार्डनर पापाई कलीसा की तरफ से माफिया फरोख्त करने या गुनाहों से दरगुजर करने का इजाज़त याफ्ता शख्स। With him there rode a gentle pardoner. उसके साथ एक नर्म खो दरगुजर करने वाला भी शरीके सफर था। Of Roncesvalles, his friend and his compeer. उसका ताल्लुक रॉन्सीवेल से था और वो उसका दोस्त और उसका देरीना आशना था। With him there rode a gentle pardoner of Roncesvalles, his friend and his comrade. That Street was common through the court of Rome, followed his song, "Come hither, look to me." Hither, either. That Street was common through the court of Rome, जो सीधा रोम की अदालत से आया था। Followed his song, बलपूर आवाज में गाता हुआ, Come hither, love to me. इधर आओ, मुझसे प्यार करो। जो सीधा रोम की अदालत से आया था और बलपूर आवाज में गाता, इधर आओ, मुझसे प्यार करो। Who had come straight from the court of Rome, very loud he sang, Come hither, love to me. This summoner brought him a stiff bourdon, was never a trumpet of half so great a sound. समन जारी करने वाले ने भी भारी आवाज में उसकी लय में लय मिलाई और किसी बाजे की आवाज भी उसे निस्फ बारी नहीं थी। The summoner joins him with a stiff bass. Never was there trumpet of harp so great a sound. This pardoner had hair as yellow as wax, but smooth it hung as though a streak of flakes. Streak, लच्छा,
या गुच्छा। फ्लेक्स सन एक नाजुक सीधे कद वाला और फसली पौधा है। इसके फूल नीले होते हैं और ये अपने रेशे की खातिर काश्त किया जाता है, जो धागा बनाने और कपड़ा बुनने के काम आता है। This partner had hair as yellow as wax. हमारे इस बख्शिश अता करने वाले के बाल मोम की तरह जर्द थे, but smooth it hanging as dew as a streak of flakes. लेकिन उसके बाल सन के लच्छे की मानिंद नरमो मुलायम थे। हमारे इस बख्शिश अदा करने वाले के बाल मोम की तरह जर्द थे, लेकिन सन के लच्छे की मानिंद नरमो मुलायम थे। This foreigner had hair as yellow as wax, but smooth it hung as does hang of flags. Beyond his hungry his locust that he had, and therewith he his shoulders overspread. Beyond his बारीक लड़ियां। Beyond his hang his locust that he had, उसकी लटें बारीक डोरियों की मानिंद थीं, and therewith he his shoulders overspread, और उसने उन्हें अपने कांधों पर फैला रखा था। उसकी लटें बारीक डोरियों की मानिंद लटकी हुई थीं और उसने उन्हें अपने कांधों पर फैला रखा था। Such locks as he had hung down thinly, and with them he covered his shoulders. But then it lay by Colpone's on and on, but who'd or Dolce were it he known. Colpone's धज्जी या कुतरन। But then it lay by Colpone's on and on, लेकिन ये लटें दज्जियों की तरह इधर उधर बिखरी पड़ी थीं। But who'd for jollity were it he known, लेकिन फिर भी तफरीह तबाह के लिए उसने सरपोश नहीं पहन रखा था। ये लटें दज्जियों की तरह इधर उधर बिखरी पड़ी थीं, लेकिन फिर भी तफरीह तबाह के लिए उसने सरपोश नहीं पहन रखा था। But thin it lay by shreds here and there, yet for amusement he would no hoard. For it was trusted in his wallet, him thought he rode out of the new jet. Trusted up गुच्छा बनाकर रखना। For it was trusted up in his wallet, क्योंकि उसने सरपोश गुच्छा बुनाकर अपने थैले में डाल रखा था। Him thought he rode out of the new jet. उसके तई वो जदीद अंदाज से सफर कर रहा था। क्योंकि उसने सरपोश को गुच्छा बनाकर अपने थैले में ठोंस रखा था और उसके तई वो जदीद अंदाज से सफर कर रहा था।
for it was trussed up in his bag. He thought he rode in the latest style. This to really save his copy, he Rudolph Bear, sweetie, blurring, even heart, he as in hero. This to really, बिखरे बाल, blurry अंग, दमकती हुई. Did she really save his cop, he Rudolph Bear? मुंतशिर बालों के साथ वो नंगे सर सफर कर रहा था, सिवाय उन बालों के जो टोपी के नीचे थे. Switching, gathering ear, had he as in hair. उसकी आंखें खरगोश की आंखों की तरह चमकदार थीं. वो टोपी के नीचे के बालों के सिवा मुंतशिर बालों के साथ सफर कर रहा था. उसकी आंखें खरगोश की आंखों की तरह चमकदार थीं. Disheveled and bareheaded, except for this cap, he had glaring eyes such as has a hare. A wonderfully hard he sobered upon his carpet, his wallet before him in his lap. वर्निकल हजरत मसीह की शबी, एक वलिया जिसके रुमाल में हजरत मसीह की शबी बन गई थी. A vernical heart he sobered upon his carpet. उसने अपनी टोपी हजरत मसीह की शबी की तरह बनवा रखी थी. His wallet before him in his lap. उसका थैला उसकी गोद में पड़ा हुआ था. उसने अपनी टोपी हजरत मसीह की शबी की मानंद बनवा रखी थी. उसका थैला उसकी गोद में पड़ा हुआ था. He had sewn a Veronica upon his cap. His bag lay before him on his lap. Regretful of pardon, coming from Rommel Hood, a voice he heard, as small as heart he good. Regretful, मामूर या बरा हुआ. Regretful of pardon, coming from Rommel Hood, जो थैला रोम की ताज़ा तरीन बख्शिशों से मामूर था. A voice he heard as small as hathi goad. उसकी आवाज़ बकरी की आवाज़ जैसी धीमी थी. जिसका थैला रोम की ताज़ा तरीन बख्शिशों से मामूर था, उसकी आवाज़ बकरी की आवाज़ जैसी बारीक थी. Brimful of pardons come all fresh from Rome. He had a voice as tinny as a goat's. No better had he than never should have, as smooth it was as it were large shave. चेहरा दाढ़ी से साफ था और दाढ़ी रखने का कोई इम्कान नजर भी नहीं आता था. उसका चेहरा ऐसा नर्म व मुलायम था, गोया अभी अभी शेव बनाई हो. No bird had he, nor ever would have, as smooth he was as if he had just shaved. He threw away. He wore a gold ring or a mirror
but of his craft, pro, borrowing into wear. Trove, मानना, gilding, खसूसी जानवर, मेयर, हमजन्सप्रस्त, क्राफ्ट, पेशा. ट्रूवे, मुझे यकीन है. He were a gilding or a mirror. वो कोई हेजड़ा या फिर हमप्रस्त है. वो कोई हेजड़ा या हमजन्सप्रस्त है. But of his craft, pro borrowing into wear. लेकिन बात अगर उसके पेशे की हो तो बर्विक से वेयर तक. I trow he was a gelding or a homosexual, but of his craft from borrowing to wear. Neville searched another pardoner, for in his mouth he had a filthy bear. Filthy bear, तकिए का गुलाफ. Neville searched another pardoner, उस जैसा बख्शिश अदा करने वाला कोई और न था. For in his mouth he had a filthy bear, क्योंकि अपने थैले में उसने तकिए का एक गुलाफ रखा हुआ था. लेकिन अगर उसके पेशे की बात की जाए तो बेरविक से वेयर तक कोई उस जैसा बख्शिश अदा करने वाला मौजूद ना था, क्योंकि अपने थैले में उसने तकिए का एक गुलाफ रखा हुआ था. There was not another such pardoner, for in his bag he had a pillowcase, which that he said was Uriel, Logibil. He said he had a goblet of the sea, जिसके बारे में वो कहता था कि ये मरियम मुकद्दस का नकाब है. कहता था कि उसके पास इस कश्ती के बादबान का एक छोटा सा टुकड़ा है. Which he said was Our Lady's veil. He said he had a small piece of the sail. That sea and Peter heart, when that he went upon the sea, till Jesus praised him handy. That sea and Peter heart, when that he went, जब सेंट पीटर सफर पर निकले, upon the sea, समुंदर में, till Jesus praised him handy, जहाँ हज़रत मसीह ने उनकी मदद की थी. वो कहता था कि जिस कश्ती पर सेंट पीटर जब समंदर के सफ़र पर निकले तो उस कश्ती का एक बादबान का छोटा सा टुकड़ा उसके पास भी है, जहाँ हज़रत मसीह ने उनकी मदद की थी. That Saint Peter had when he went upon the sea till Jesus Christ took him. He had a cruse of latroon full of stones, and in a glass he had pages bonus. लाठोन, तांबे और पित्तल मिली धात. He had a cruse, उसके पास सलीब थी, of laton full of stones, तांबे और पित्तल मिली धात से बनी हुई. And in a glass he had pages bonus, और शीशे के एक डिब्बे में सुअर की हड्डियां भी थीं. उसके पास तांबे और पित्तल मिली धात से बनी एक सलीब भी थी
जो कीमती पत्थरों से मुज़य्यन थी और शीशे के एक डिब्बे में सूअर की हड्डियां भी मौजूद थीं। He had a cross, a flask full of gems, and in a glass he had pig's bones. But with this relics, one that he found, a poor person dwelling upon land. Relics, यादगार. But with these relics, लेकिन इन मुतबरक अशिया से, one that he found, जब भी वो मिलता, a poor person dwelling upon land, किसी गांव में एक गरीब पारस से, लेकिन इन मुतबरक अशिया से जब भी वो किसी गांव में एक गरीब पारस से मिलता. But with these relics, whenever he found a poor person dwelling in the countryside, upon a day he got him more money than that the person got in monastery. Upon a day he got him more money. तो एक दिन में वो इतनी रकम बटोर लेता than that the person got in monastery, जितनी वो पार्सन 2 माह में कमाता था. जब भी किसी गरीब पारस से वो इन मुतबर्रक अशिया के साथ मिलता तो एक दिन में इतनी रकम बटोर लेता जितनी वो पार्सन 2 माह में कमाता था. In one day he got more money than the person got in 2 months. And thus with fear, flattery, and japes, he made the parson and the people his apes. और इस तरह तसन्नो बड़ी चापलूसी और चालाकियों से वो पार्सन और दूसरे लोगों को बआसानी उल्लू बना देता था. फेनट तसन्ना बरी. And thus with feign and flattery and tricks he made monkeys out of the parson and the people. But travel is to tell and not to illustrate. He was in surety a noble excelsior. But travel is to tell and at illustrate. लेकिन इसके बावजूद भी सच कहूँ तो he was in surety a noble excelsior. वो गिरजा का एक मोअज़्ज़ज़ पादरी था. लेकिन इसके बावजूद भी अगर सच कहूँ तो वो गिरजा का एक मोअज़्ज़ज़ पादरी था. But to tell the truth all in all, he was in church a noble ecclesiastic. Well, could he read a lesson or a story? But always he sung and not for story. Well, could he read a lesson or a story? वो दर्स और रवायत को खूबसूरती से पढ़ता था. But all the rest he sung and offered story. और दुआया मनाजात पढ़ने में उसकी महारत थी. वो दर्स और रवायात को खूबसूरती से पढ़ता था और दुआया मनाजात को पढ़ने में उसे महारत हासिल थी. Well, could he read a lesson or a story?
But best of all, he sang an offertory. For while he wished when that song was sung, he most preached and will awfully his tongue. For while he wished, क्योंकि उसे इल्म था, when that song was sung, इस दुआया गीत को किस मौका पर गाया जाना चाहिए. He most preached and will awfully his tongue. और वो ये भी जानता था कि तबलीग करना उसका काम है और इस काम के लिए जुबान की रवानी बहुत ज़रूरी है. क्योंकि उसे इल्म था कि इन दुआया गीत को किस मौका पर गाया जाना चाहिए और वो ये भी जानता था कि तबलीग करना उसका काम है और इस काम के लिए जुबान की रवानी बहुत ज़रूरी है. For he knew when that song was sung, he must preach and well sharpen his tongue. To win a silver as he full well could, therefore he sung the merrily and loud. चांदी जमा करने के लिए वो खूब आशना था कि ये सब कैसे करना है, इसलिए वो झूम कर बुलंद आवाज में गाता था. To win the silver, as he well knew how, therefore he sang merrily and loud.